Selamat jalan, Bapak. Sampai ketemu di tahun baru. Buat Mama, sehat, kuat, semangat, Ma. Tuhan Yesus memberkati. Ya, buat bapakku, selamat jalan. Walaupun kita sudah lain dunia, aku percaya Bapak masih bisa mendoakan kami semuanya di sini supaya kami sukses semua dan sehat semua. Dan Mama tetap sehat juga. Kami butuh doa Mama buat kami semuanya. Jadi, terus sehat, Ma, ya. Hami pe gomos amanahmi, amanahmi sude baik-baik. Jadi, untuk keterangan nami, Bapa, las roha nami molo parlao. Ala ni togu ho, ala nunga songon i bagak nami. Sai anggiat ma hami songon pangidoan ni Bapa, hami sude sehat-sehat, ipatupatu saluhutna. Selamat jalan, Bapakku na burju. Selamat jalan, Bapakku na burju. Di ho ma, semakin sehat. Nang pangido Bapa, songon ni roha ni Bapa ninna, ndang leleng annon hita rap adalah. Anggo pangido Tuhan, Tuhan, ingkon bereng lomak ma jo songon harapan ni Bapa, songon dia pelayanan di Sarolangun on. Ris sude, hot sude hami. Boi ma hami siap, anggo songon i nang jo Tuhan, amangku. Sai sehat ma ho, amangku na burju, sai sehat ma ho, kuat ma ho Tuhan. Hami sude gelleng ma, huhut manompang ma di bagasan pelayanan. Ya, do ma da. Ya. Dan bersyukur sama Tuhan. Kalau Bapak pergi itu, dia udah tahu ada tempat dia. Dan kami berdoa dengan menantu juga bilang, "Aku mau pergi itu seperti orang yang sudah tahu apa yang mau kita lakukan, atau sudah tahu ada tempat kita di sana." Ternyata Bapak sudah menikmatinya di luar. Tinggal iman kami lagi yang akan kami ikuti seperti Bapak, dan kami bangga. Satu sukacita besar bagi kami, Bapak itu sehat dan kembali dengan sehat ke rumah Bapak. Dan buat Mama, tetap semangat melayani Tuhan. Kami akan menopang setiap apa yang Tuhan mau kerjakan dalam kehidupan Mama. Kami terus berdoa sebagai anak dan menantu, cucu, untuk menopang pekerjaan Tuhan. Dan Mama tetap kuat, sehat, semangat melayani Tuhan. Karena Tuhan akan membukakan sesuatu hal yang luar biasa lagi untuk Mama lihat pekerjaan Allah yang besar. Terima kasih. Selamat jalan Bapakku yang ganteng, yang baik, yang selalu menomorsatukan anak-anak. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Sudah tertangkap Bapak, enaknya kan Bapak, dan aman kan Bapak. Mama, harus melayani Tuhan. Kami dekat dengan Mama. Punya pesan kami, Mama tetap semangat, tetap kuat, teruskan pelayanan yang Bapak impikan. Dan kami menopang, kami akan menopang Mama supaya Mama tetap kuat. Sekali lagi, selamat jalan Bapak, selamat jalan Tuhan, baik. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate nang di punguanta. I ma na boi di keluarga ni pinompar ni Ompu Gok Mauli. Jadi dison ro do hami mandok, marjolo mandok tu didangku. Huboto hami do songon tingkah ni pangalaho ni ibotohon maradophon hami. Ndang songon i do edangku. Na boi do dihatahon, didokkon tu eda. Songon i do nang partangianganmu tu hami. Borat do memang pangkilalaanmu. Ditinggalhon ibotohon. Edangku pe, alai ndang tardokkon ia. Songon i do hata Tuhan i. Alai boto do hata. Huboto do, huboto do hamu di hata ni Debata. Yesus adalah kehidupan dan kematian adalah kehidupan. I do na taboto, pos do rohanami, asa tonggo i songon sitiruon ibotonami dohot edanami, na gabe menehoronami sogot angka gellengnami, asa boi angka pinomparnami sogot sarupa boi ibotonami, songon pangalaho ni edangku, songon pangalaho ni itongkon. Mauliate ma, adong do sitiruonnami di ari marsogot. Jadi, pos rohanami eda, na tuat do eda mangadopi sudena, mangandalhon hata ni Debata di parngoluon ni eda. Nang pe tu ito tong, tongtong do dohononku, selamat jalan ma di ito, nang pe hami sogot sampai bertemu di Jerusalem Baru. Songon i ma jo hurasa na boi tarpasahat ahu songon hata parborhat-borhat ni ibotongku na boi. Mauliate. Bicara diri ini berbeda dengan hari palsu dan skenario. Di keluarga ni laenami, di amang lae Ompu Lionel, hami sian Ompu Jordan Tobing turut berdukacita. Jadi, Tuhan yang balas dengan rahmat yang jadi semoga jangan didahului. Untuk itu, saya ucapkan terima kasih buat tulang dan tulang, buat semua didikannya, buat semua inspirasi, buat semua pelajaran kehidupan yang tulang dan tulang berikan bagi saya selama saya ada di sini. Dan yang sudah mensekolahkan saya. Biarlah kiranya Tuhan yang membalas semua kebaikan kepada tulang. Untuk itu, selamat jalan buat tulang. Dan kami percaya tulang sudah berada di tempat di mana Tuhan sediakan tempat yang terbaik. Dan untuk nantulang, mungkin saya mohon maaf, mungkin selama saya berada di sini, ada hal-hal yang mungkin yang saya lakukan menyakiti hati tulang, beserta semua lain dan abang saya. Walaupun itu ada, mohon saya dimaafkan yang sebesar-besarnya. Dan doa kami pada bere buat tulang, biarlah kiranya dalam meneruskan pelayanan penggembalaan di tempat ini, Roh Kudus yang selalu memberikan tulang kekuatan dan memberikan penghiburan, hikmat dari Tuhan terus ada bagi tulang. Dan juga buat seluruh para lae dan juga semua keturunan dari tulang dan tulang, biarlah kiranya tetap terus kuat menopang juga nantulang dalam pelayanan. Itu saja mungkin yang bisa saya sampaikan. Molo ingot parjalanan nami do, iboto molo sian tagalak nangka pikiran. Molo ingot sude burju ni ibotongkon, molo sian tagalak huboto do manang na songon dia pangarahon ibotongkon. Burju ni on i do, sai ndang tahan au, sai laho au nangkin mansuhut. Ada dohononku mandok tu ibotongkon na rohangku. Songon i nang edangku, hubereng saonari. Songon na sehat nasida, mauliate ma di Tuhan. Ala hubereng, ala sehat edangkon. Anggiat ma tu tamba na sehat ma ate da. Joloan ni ari on. Molo dipingkiri rohangku, molo hubereng saonari, na adong do rencana na terbaik tu keluarga on. Naeng lalo ni Tuhanta di bagasan angka pikiran na ro. Jadi nang hamu nangka ibotongku, amongku, angka amang naposongku, mangido au tu hamuna. Tongtong ma ihuthon hamu songon dia pardalanan ni dohot perjuangan ni bapa on. Sihol situtu do rohangku, na ingkon mangido do hamu tu perjalanan ni na perjuangan ni ibotongku. Selamat jalan ma di ho ito. Selamat tinggal ma di hami. Kami semua berdoa, menopang setiap tanggung jawab yang Mungkin aku yang paling sering membaca banyak kata-kata kepada Tuhan kita. Menyenangkan hati, tapi itu menyenangkan Tuhan. Karena Bapak ini baik sekali. Yang baik, dia mau siap rugi untuk orang lain. Ya, Bapak ini luar biasa. Jadi, biarlah keponakan kita itu pelajaran buat kami. Kami berusaha untuk lebih daripada Bapak. Cuma, kami siap jadi rekan Mama, kami siap bertiga dengan Mama. Apapun dari kita Mama, itu boleh kita kami nantinya. Kita sama-sama mengibarkan apa yang menjadi kerinduan Bapak tadinya, kerinduan Mama, dan itu biarlah merupakan kerinduan juga dari panggilan kita. Saya senang deh Bapak ini kalau pelayanan ke mana-mana. Apalagi kalau ke daerah, masuk juga festival. Tapi saya tetap akan semangat untuk jadi Bapak sudah kerjakan. Terima kasih. Pak, selamat jalan. Pertama, Bapak, dan jelas seterusnya kita akan melihat karya Tuhan yang semakin dahsyat dalam kehidupan keluarga kita. Masa itu sudah berjalan. Di angka keluarga, boi rap ro mangida baktimu. Molo songon au angkang, ndang boi tardokkon on na dia, molo na bulan onom, na rap ro, na ro ala abangon jabu. Tung mansai leleng do hami mangkatai dohot anakta si Joel. Sampe jam 4 halak on mulak ro tu Jambi on. Lalap mangkatai, mangkatai. I ma huroha asa adong perpisahan dohot abang on. Disuru dope anakta si Joel laho berangkat. Ho jo mamimpin doa, tangiangkon jo bapa unam on ninna. I ma ndang boi ho abang. Ndang tardok au manang aha angka tu amang, ari na i anggo sian kesehatanku ndang boi au abang ro alai. Na songon dia pe Tuhan, ingkon sehat do baenonmu au asa boi hubereng bangke ni abangki. I do angka hupingkiri na sampe na di bagasan dung huboto hami na monding abang on. Alai pe angka molo pangidoanku tu ho, anggo na banga bagas jalo ho hata ni Tuhan i, jala ho do paingothon hami. Ba tung margogo ma angkang tongtong mangido angka gogo sian Tuhan i. Ate angkang, ndang on boi hudokkon hami angkang manang na joloan i do. Selamat jalan ma i ho da abang da, na burju da abang. Begitu mendengar kemarin hari Rabu, kakak Opung Teo nelpon, tadi anak tua be, amang, amang ise, amang Opung Leona. Sok kurasa. Saya berpikir begini, Tuhan, kayak kami kehilangan kepala. Hari Selasa, tiba-tiba di ladang saya nyanyi lagu kematian. Saya bilang gini sama Tuhan, "Tuhan, kayaknya ada keluarga ini mau meninggal." Jadi saya sepertinya ada suara, apa ini dari pihak saya? Tapi Tuhan bilang, "Bukan, bukan dari pihakmu, tapi dari pihak Manurung." Alai balga aku, ndang angkang. Tapi siapa, Tuhan? Hari Rabu jam 10 kami istirahat, telepon angkang, kayak hati saya tergerak. Telepon angkangmu. Martelepon au tu angkang hari Rabu. Di dalam hatiku sungkun hahadolim. Entah kenapa menurut saya tidak, ndang husungkun, alai pos rohangku. Semua baik-baik. Hape ndang adong sajom nai martelepon dipaboa. Jadi, na bulan onom, waktu bapak pulang yang bulan 6 itu, semua keluarga dikelilingi satu harian naik motor. Aku bertanya di hati, ndang hea songon i, bahkan selama pesta siholong saya lihat wajah amang ini, wajah bersinar-sinar, sampai kubilang sama Uda, "Aku heran lihat amang itu, kok mukanya berkilau-kilauan satu hari, bahkan sangat sukacita." Jadi puji Tuhan lah, ketika Bapak Talita telepon kami, dibilangnya, "Nang Uda, Bapak itu udah senang, Bapak pesan sama aku, kalian semua baik-baik. Saya sudah tiba di pekarangan saya. Saya sudah senang di sini." Langsung terhibur roha nami. Ternyata kami tidak kehilangan arah. Jadi, ndang terungkapkan dengan kata-kata. Huetong do amang on, hira bapakku. Ndang huetong hahadolingku. Jadi itulah permintaanku buat hamu sude pomparan ni amang dohot angkang on. Baik-baiklah kalian. Kami juga pasti baik-baik, angka uda, nang uda. Terutama buat Bapak Leo, kamu adalah sebagai anak siap tangan, kalau di kami kita ada siap tangan itu jadi pengganti bapak, jadi pengganti bapak. Ayomilah semua adik-adikmu, jadilah bapak yang baik juga, mangasihi do parumaen kami. Saya tidak walaupun anak abang udah akan Kuharap sama kalian anak-anakku juga perlu kami, anak kami. Tetap nanti sering-sering pulang, apapun nanti ada ulang rumah, tetap baik dengan kami, Abang, ya. Saya yakin tidak akan ada yang berubah walaupun Abang ini sudah pergi. Ayomilah kami, lindungi kami. Kami dengan Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengarungi segala masalah persoalan di dalam pekerjaan-Mu dan di dalam segala hati dan pikiran kami, Tuhan, supaya kami boleh bersatu kuat di dalam panggilan Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Masalah selanjutnya kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Haleluya. Amin. Jadi songon i ma tulang ni Raja Guntur. Sahat hulahula i mamora di bagasan hahipason, di na manopot hami pangkilangan. Jadi baen pe raja nami, pasahat ma partingkian tu hami. Di anggi parhundul nami. Hagarion do, ndang adong be garsang pangompan. Na sirsir ma pahompu ni anak, sirsir ma pahompu ni boru. Na pas ibana, ya, dua. Marulak ibana bagas tu boru, berburu di boru ginjang, martangka di siamun, marangkup tu tulang. Tung songon i be, songon i be. Rohanta. Di lubun ni rohanta i. Songon didok ni natuatua, dohononku. Tu hau parira. Di dalan ni Simangonding. Tung naung sari, tung naung matua bulung pe natuatua niba. Sai lungun do roha bulung onding. Taufik. Punguan na marhabot ni roha. Dison ro do hami tulangmuna sian bona pasogit. Na sisada habot ni roha do hita parboru ni bapa on. Boi dohonon. Ndang na pasingothon halak. Alana hampuru manurung, ndang sanggup ahu. Ala molo ingot purdi ni naporu nami. Dohot bapa i tu hami. Tarlumobi ma pinompar ni Ompu Hotmauli. Ima amang dison, bapa nami Ompu Margaret. Tu dia pe ulaon nami tongtong do diihuthon bapa on. Tongtong ninna hami. Aha pe undangan ni bapa on, tau na hadir do hami. Jadi pangidoan nami nunga pinompar ni bapa naung jumolo on. Pangidoan nami, so tung lupa hamu di tulangmuna, di ompungmuna, tulangmuna, ompungmuna Gultom. Tetap ingot hamu, songon nidok ni natuatua, asa isi na mangingot manang burju ma natoras. Sai dapotan angka pasupasu dohot angka jampalan na lomak. Kami tahu semua pomparan ni bapa on, kalian sudah mengenal Tuhan. Nggak perlu banyak lagi. Hata sidohonon nami sian tulang. Ho do ba nga tabohong asa matua tinggal bapa on. Ba ma songon au. Pangidoan nami ma pinompar ni bapa on, anak dohot boru. Tongtong sise hamu umak on da. Sangat-sangat terinspirasi. Jadi mangkorbankan tu raja ni rumah di omak on. Songon nidok ni na natuatua mandok, metmet inna bulung ni tiur, metmet bulung ni banebane. Taho do. Didok ni Igor. Ala dengganan molo mardame-dame. Yang marilah kita membuat yang terbaik buat bapak ini. Aku yakin percaya, angka bapakku semua, sama adik-adikku di sini, sangat mengenal Tuhan. Jadi, songon nidokna, aha do, Kristus, laba do hamatean, Kristus do hangoluan. Jala, wah, mau do pola teh. Ala na orang dua. Sampai dua. Sampai dua. Jadi, ini na perlu rohami sian on. Iboto, baru mengganti karena hami nunga. Jadi, ala adong dope na muncul di pemerintah, aturanna nian, imana aturan. Alai nang pe songon i, las ma roham, tung pe ayo pasahathon on, imana dison ma i. Jadi, ia goar ni dison, ia sakramentua. Jadi, amangboru on, nunga sampe saur matua, jala boi dohononku, hubahen hami do dakdanak. Amangboru on, jala on ma mangajari hami hula minggu, hira pinompar ni ompung. Alai nunga sahat be di daon imana, di portibi on. Jala nunga marboras di tutu. Jadi manang siwan nai. Sai anggiat ma tutu tu roha ni jolma i. Di hamu pe angka laeku dohot ibotongku. Ihuthon hamu, ima karejo ni amangboru on. Ihuthon hamu jejakna i. Pos do rohanami nian di hamu na dua laenami dohot ibotonami. Na dua. Sai ganjang ma umurmuna boru. Jala lam sehat nama ho. Nunga dialami ho parsahiton i. Ndang hurimpu hami songon kejadianna gabe amangboru parjolo. Ai nang boru, las ma roham. Sehat ma ho namboru kura. Sai ganjang ma umur namboru. Iya. Jadi, nunga simpul be sian hami hulahulana, hupasahat hami ma muse. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma tutu tu tulang nami tutu. Raja nami, tulang na burju. Nga dipasahat ho adat tu pargedangmi, i ma songon ulos. Ulos sangut. Asa manangkupi na uli ma tutu, manang tulang. Na boi dohonon nami, sai anggiat ma tutu tangiangmuna i, tarlumobi nangkin tu inong nami on. Sai tongtong di bagasan hahipason. Asa adong songon na mamorai-morai, manang na pature-ture hami angka gellengna, tarlumobi ma pinompar ni among nami naung jumolo on. Pos songon i tu hulahula nami, Raja i Simamora. Mauliate ma tutu raja nami, raja ni roha nami. Dipasahat hamu songon ulos na tua, ulos saluhut angka tangiangmuna. Sai manangkupi ma tutu Amanta Pardenggan Basa i. Saut ma tutu angka tangiangmuna tu hami saluhutna. Tarlumobi ma tutu inong nami dohot pinompar ni damang naung parjolo on. Songon i ma hata na dipasahat hami. Ba nunga 17 jadi jumadi 18. Angka hata na uli, hata na denggan, hata tangiang na dipasahat hamu tu hami, diampu hami ma martonga jari. Horas ma di saluhutna. Tuhan, Bapakku. raja nami, dipasahat hamu tu hami pinggan putih na marisihon raja nami boras pir. Asa pir ma i antong pongki, bahulbahul ma i pansalongan. Pir ma tondimuna si bolon nami, lujuluju dalan ni angka pangomoan. Di ginjang na i raja nami, dipasahat hamu tu hami songon ringgit sitio soara. Asa silamlam hurup ma i antong, silamlam toba. Pininta ni ulaonta sadari on, dakdanak antong so jadi marungutungut, saluhutna hita taruli marlas ni roha. Raja nami, raja ni suhut bolon, ramba naposo dope hami na so tubuan mata, jolma naposo dope hami na so pala piga umboto hata. Betik boha annon raja nami, marhujolo hu pudi soara ni angka uli binaen nami, nang di pangkataion nami, nang di pamerengon nami, asa jumolo ma raja i manganju hami. Na sude tanda ma muse raja nami, i ma di na laho di partuat ni amang na taholong i, di na laho manggarar adat hamu tu hulahulamuna. Sai dibaen Tuhanta ma cuaca na tiur na las pangkeonta, asa saluhutna hita taruli marlas ni roha. Balintang ma pagabe raja nami, tumundalhon sitadoan. Arimuna do suhut bolon nami gabe, ala dongan hita marsipaolooloan. Sahatsahat ni solu i antong sahat tu bontean, di tingki las manopinompi tu Ajibata. Leleng ma mangolu suhut bolon nami, tumpahan ni Amanta na martua Debata. I pe raja nami, pinta raja i ma, mauliate. Mauliate ma amang pande nami. Asa aloalo damang ma muse tu adopan ni amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Asa aloalo damang ma muse tu saluhut raja panggomgomi. Asa marmula na uli, marmula na denggan. Di hami saluhutna tarlumobi pomparan ni damang na parjolo on. Baen damang ma gondang mulamula. Jadi mauliate ma pande nami, Sianjur Mulamula, Sianjur Mulapampa. Nunga dibaen damang nangkin mulamula, gondang mulamula. Baen damang ma muse gondang sobasoba. Mauliate ma pande nami, asa liat gabe liat horas. Saluhutna hami na adong dison pomparan ni damang na parjolo on. Jadi mauliate ma tutu di hita pomparan ni ompunta Raja Manurung boru bere ibebere. Nunga mangalean hita tutu, asa liat gabe liat horas saluhutna di hita. Jadi di raja ni pamoruon nami boru bere ibebere. Gabe. Nuaeng nunga masiadopan hita. Amangboru, namboru. Atik adong sidohononmuna, partingkian on dipasahat ma tu raja ni pamoruon nami. Gabe ma tulang, gabe jala horas di hita saluhutna. Pomparan ni Toga Manurung. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna hulahula nami. Ala naung dipasahat hamu tu hami partingkian on. Dison hami raja ni pamoruonmuna, boru bere ibebere, naung sahat tu inganan on. Rade do hami amangboru. Dison di joujoumuna. Nangkiningan molo tung adong didok hamu sidohononmuna tu hami, amangboru, tulang na burju. Molo tung pe marsaor dok ni roha hami, i ma na mangulahon adat saur matua ni tulang on, natuatuanta on, raja nami, tulang na burju. Hami sude ianakhonmu, rade do hami di lambungmu, na gabe mangurupi huhut mangulahon angka na ringkot i, taringot di paradaton ni amang natuatua on, natuatuanta on. Tulang na burju, molo tung adong di angka hahurangan nami, lemba nami di surumuna, di angka na mangulahon angka siulaon i, lumobi ma di angka gogo dohot di angka na gabe patupahon asa denggan sude. Parjolo sahat naeng sompahonon nami ma tu hamu raja nami, di sudena dohot di angka gogo nami, las ni roha nami marhite tingkos pe tutu. Naeng ro ma jo hami nian, tulang na burju, raja ni hulahula, pasahathon somba ujung nami tu hamu, na patuduhon rade ni roha nami, rade ni diri nami, na mangurupi hamu dison di ulaonta sada dua. Songon i ma da tulang nami. Gabe ma jala horas di hita saluhutna, boru bere ibebere, tapangido ma tortorta. Alai tulang na burju, molo tung pe marsomba ujung ma jo hami, gabe ma jala horas ate tulang. Pande nami. Baen damang ma jo di hami gondang somba, laho borhat ma hami manomba hulahula nami di angka pambahenan nami na hurang lobi. Molo tung pe na gabe silas ni roha di nasida, puji Tuhan ma. Baen damang ma. Ayo, ikuti. Ayo. Tio. Padao ma tu hasahatanna i. Jadi, mauliate ma tutu di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Gabe raja na dandan ma bona tulang nami. Si nomor dua, i ma Ompung Malai Mina. Ompung Solo na marpinompar tolu anak, opat boru. I ma nomor sada Ompung Hok Mauli, boru Gultom na sian huta Sigapiton. Paduahon Ompung Runggu, boru Gultom na sian huta Sigapiton. Nomor tolu Ompung Samuel, boru Sirait na sian huta Ajibata. Boru, i ma nomor sada boru siangkangan, muli tu marga Simanjuntak na sian huta Siantar. Nomor dua boru, nomor dua marhamulian tu marga Situmorang na sian huta Lontung. Boru nomor tolu marhamulian tu marga Tarihora. Boru nomor opat marhamulian tu marga Situmorang. Hami pinompar ni Ompung Hok Mauli, hami pomparan ni Ompung Hok Mauli, pinomparna lima. Lima anak, tolu boru. Siangkangan sian anak, lima anak. Bapa nami naung jumolo, na tapaadop-adop di tingki on, Ompung Lionel, na mangalap boru ni raja i Simamora na sian Sidingkalang. Ompung Teo, na mangalap boru si raja boru Sijabat sian huta Cinta Damai. Ompung Rema, na mangalap boru ni raja i boru Simamora na sian Sidingkalang. Ama Erwanto, na mangalap boru ni raja boru Sihombing na sian Tewing. Ompung Margaret, mangalap boru ni raja boru Sirait na sian Lumban Julu. Boru siangkangan marhamulian tu Simanjuntak. Boru si nomor dua marhamulian tu Tobing. Boru si nomor tolu marhamulian tu Siburian. Ai Ompung Lionel mangalap boru ni raja i boru Simamora sian Sidingkalang, tubuna lima. Anak dua, boru tolu. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Ciang na sian Sulawesi. Dibaen gabe boru ni raja i boru Gultom, tubuna dua anak. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Sitompul sian Sarolangun, tubuna sada boru. Ia boru siangkangan marhamulian tu anak ni namboru nami Simamora sian Bakkara, tubuna dua, sada anak, sada boru. Ia boru si nomor dua marhamulian tu anak ni namboru nami tu Kalimantan, tubuna dua, sada anak, sada boru. Ia boru si nomor tolu marhamulian tu anak ni namboru nami Sitepu sian Kabanjahe, tubuna dua, sada anak, sada boru. Jadi, pungu ma sude pomparan amanami naung saur matua on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, sude 19 halak. Ia damang on tubu di Sisangkalan, 27 Agustus 1954. Monding 13 Agustus 2025. Jadi, marumur ma damang on 71 taon. Botima. Jadi songon i ma, jujur jam abang nami, songon i ma. Iya, bukan, Pak. Gultom. I ma mamboan eme na marlundu, gantina boras pir. Lundu ma tutu panggabean, lundu parhorasan di hamu. Jala pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu, lojolojo ma di hamu pangomoan. Basa roha hami pataruhon parbue pir nami, boras pir ni tondimu. Parmusik nami. Gabe ma. Basa roha hami manaruhon parbue pir nami tu amangboru nami. Baen ma na hombar tusi. Gabe ma jala horas. Horas ma gabe tu pomparan ni amangboru nami. Horas ma gabe tu ganjang ma umurmu. Ulos parompuanku, asa parompu anakmuna, atap keluarga. Selain parboru, asa hami pasahathon ulos nami, ulos panggabean nami. Parmusik nami. hami ni. Ya, kan? Jadi, songon i do amangboru nami. Jadi, tu boru nami. Boru. Oh, boru. Iya, Pak. Iya, Pak. Ganjang ma umurmu. Ai, on, sian boha, sian sibajuan do. Jadi, ganjang ma umurmu. Sahat do melebihi umur ni amangboru. Jadi, songon umpasa, Jadi, terus ini, terus. Jadi molo tu parpudi pe on, tu batang on dibaen hami, sai angka las ni roha ma tu angka pinomparna saluhutna. Jadi di amangboru nami, dohot saur matua, dison ro do angka ulahulam tulangmu, na songon pasahathon, i ma ulos parpudi, songon ulos tutup batang. Molo tung songon on pe on, las ma roha ni angka pinomparmu, i ma di hami angka tulangna na pasahathon, i ma ulos tutup batang on. Parorot ma sude angka tadingtadinganmon, asa sehat. Songon i nang ibotongku, lam tu sehatna tu ari marsogot. Jadi molo tung songon on pe na pinasahat ni angka tulangmuna songon ulos parpudi tu laenami on, las ma roha ni tondimuna. Pasahat ma tulang. Jadi, ya, songon nidok ni natuatua ma tutu, sahat-sahat ni solu ma tu bontean ni Tigaras. Nga dipasahat angka tulangmuna be angka ulos na uli, ulos na denggan tu angka pinomparmuna, sahat ma panggabean, sahat ma tu parhorasan. Dipasahat hami ma tu hamuna amangboru nami, mauliate. Raja nami, di tingki on dipasahat hamu songon ulos siganjang rambu, sigodang rambu, dohot ulos na ganjang. Sitorop rambu, ulos na ganjang. Las roha nami marria-ria tabi nami, sai sahat ma tutu tangiangmuna i nangkin raja nami, tu hami saluhutna pomparan damang na saur matua on. Tarlumobi tangiangmuna tu inong nami na mabalu on. Sai anggiat ma tutu hipas-hipas, asa boi tutu angka mangudungudung hami gellengna. Jadi songon sude panganganmuna i tu hami na dijalo hami, bagot na marhalto ma na dijalo, horas ma na manjalo. Martamba-tamba ma di raja i na mangalean.